Aujourd'hui, nous allons découvrir les phrasal verbs, ces expressions anglaises qui combinent un verbe et une particule. Les phrasal verbs sont essentiels en anglais pour plusieurs raisons. Première raison, fréquence d'utilisation. Ils sont omniprésents à l'oral et à l'écrit, que ce soit dans les conversations quotidiennes, les séries, les films ou les chansons. Par exemple, au lieu de dire enter, on dira come in. Deuxième importance, signification différente des verbes simples. Un verbe simple et son phrasal verbs peuvent avoir des significations très différentes. Par exemple, give, donner, et give up, abandonner, n'ont pas le même sens. Troisième chose, la sonorité est plus naturelle. Les anglophones utilisent spontanément les phrasal verbs dire, put off, reporter est plus courant que postpone, bien que les deux aient le même sens. Quatrième chose à noter, compréhension et expression. Maîtriser les phrasal verbs permet non seulement de mieux comprendre les conversations, mais aussi de parler plus naturellement et plus fluidement. Cinquième chose à noter, et ça nous permet l'économie des mots. Ils permettent d'exprimer des idées complexes en peu de mots. Par exemple, run out of, ne plus avoir de, remplace have no more of something. Catégorisation des phrasal verbs. Les phrasal verbs peuvent être utilisés pour exprimer plusieurs choses. Mouvement. Go out, come in, get up. Action quotidienne. Wake up, turn on, turn off. Communication. Speak up, bring up, call back. Émotion et état. Calm down, cheer up, break down. Travail et étude. Hand in, catch up, look over. Structure des phrasal verbs. On a dit que un phrasal verb est une expression composée d'un verbe et d'une particule, préposition ou adverbe, qui ensemble forment un sens souvent différent du seul verbe. On peut avoir verbe plus préposition, exemple, look after, s'occuper de. Verbe plus adverbe, give up, abandonner. Verbe plus adverbe plus préposition, put up with, supporter. Donc on va donner plus d'exemples. To look, regarder. To look after, s'occuper de. To take, prendre. To take off, enlever, décoller. To speak, parler. To speak up, parler plus fort. To break, casser. Break down, tomber en panne, s'effondrer émotionnellement. Exemple, he broke the glass. Il a cassé le verre. My car broke down on the highway. Ma voiture est tombée en panne sur l'autoroute. Turn, tourner. Mais on peut avoir turn on, allumer, turn off, éteindre. Exemple, she turned to the left. Elle a tourné à gauche. Can you turn on the TV? Peux-tu allumer la télé? Look for, chercher. Exemple, I am looking for my keys. Je cherche mes clés. Look after, s'occuper de. Exemple, she looks after her little brother. Elle s'occupe de son petit frère. Look forward to, attendre avec impatience. Exemple, I look forward to the holiday. J'attends les vacances avec impatience. Bring up,
Bring up, évoquer un sujet, élever un enfant. Bring up, évoquer un sujet, élever un enfant. He brought up an interesting point in the meeting. Il a soulevé un point intéressant en réunion. Find out, découvrir, apprendre. Exemple, I just found out the news. Je viens d'apprendre la nouvelle. Call back, rappeler au téléphone. I'll call you back later. Je te rappellerai plus tard. Check out, jeter un œil à vérifier. Check out this new restaurant. Check out this new restaurant. Come in, entrez. Please come in and have a seat. Entrez et asseyez-vous. Go out, sortir. They go out every Friday night. Ils sortent tous les vendredis soirs. Go out, sortir. They go out every night, every Friday night. Ils sortent tous les vendredis soirs. Run out of, ne plus avoir de. Exemple, we run out of milk. Nous n'avons plus de lait. Make up, inventer, se réconcilier. He made up an excuse. Il a inventé une excuse. Pick up, ramasser, aller chercher. Exemple, can you pick me up at the station? Peux-tu venir me chercher à la gare? Set up, installer, mettre en place. Exemple, they set up a new business. Ils ont monté une nouvelle entreprise.